Weliepen EB2 nan mwomwohd en Congress, Congressman Lawrence en kak pil iang kot nan mwoahl. Kasamwolede Vice Speaker, me ansou wia sapwellimen wehin Pohnpei, Acting Speaker en Pohnpei State Legislature, oh ong legislature kan koaros ong nan mwoahl. Pil tungoal ansou mwahu, kasamwolede weliepen program en ILR, Mrs. Lawrence Kadau, Nakamura, Romeo, Yahweh, me iang komwi, iang tohto nan mwoahl. Kasamwolede wasaikidi ong nan mwoahl. Pokpokohng Senator Simina, komw soangen mwohd, komw nan mwoahl, rahnwet pahn apwalihala tungoal CPE me I pahn patohwan wia rehi. Ong sounpadahk ohl akan, ma komwi Oh tapiada sapwellimatail atail tungoal program koasoandi rahnwet. Ahpw pwehki ahi pahn iang patopato rahnwet, ah ketin kupwure, I en kak patohwan dihda sapwellimatail ehupene menseng kapw rahnwet, oh keieu weliandi kesempwal rahnwet, wia sapwellimatail atail tungoal Sakaram Paipel Lap, Pohl pokon sawadu, pwilihki sapwellimatail sapwellime, ren ketin kaipait, Pohl ehu kahlap, ahi tungoal sakaram Sapwellime mehkot. Pwehki pwehn. Ahi tungoal sakaradahn mwahu mehlel. Weliepatail nan mwomwohden Congress, weliepen lokdi nempe riau. The Honorable Lawrence. Patohwan mwahu mehlel. Lieutenant Governor, the Honorable Francisco Ioanis. Patohwan mwahu Acting Speaker, the Honorable Mike, oh iangahki Legislature kan koaros me iang ket nan sapwellimatail kesempwal en paliwar. Ahi tungoal sakaradahn mwahu mehlel. Local leader, weliepen program en aila, pwelek wahu wet, oh sapwellimatail PTA President en sukuhl wet, Mister Marcel Rosario, patohwan wauneki soumas, peliandail, lukodo koarusie, pahpa nohno, oh mehlel, patohwan wauneki mehlel, kumwail seri kan me pahn patohwan kapware wahn doadoahk en kaiahn en sukuhl en tiahk me kitail patohwan alehdi sang irail samwalahro kan. Kumwail ketin kupwure me sapwellimatail program en kak doadoahk. Ahmw pahn doula, kumwail patohwan dahme ma ehusier oh kasamwo weliepen director en ohpis en sukuhl kan pahn kapwaiada ong nan mwohn. So, Anaisa, Paul Paipela. Anaisa, Paul Paipela. Oh, Yes, yes. Mwail pwurehng kan patohwan iang sewese seri kan pwehn mwadang, mwadangki, nana mwadang iso. Patohwan iang mwadangki nana. Southern, mwail patohwan iang mwadangki. Kaloto. Pwehn mwadang. Kumwail patohwan. Kitail pahn kamehlele nan tehnpas. Kitail pahn ketiong nan ansou kaukapai sinani. Pei! Kitail ekis kelehpw nan tehnpas mwahu, se pahn pil mahs patoh. Kumwail loalopahpa nan sawas, sapwada. Kalahngan en kumwail seri ko. Program nempe riau, iei mahsen en koasoi, sakaradahn koasoi, oh pahn sang sawas en kousapw wet, sawas en nohno wet, kousapw en kitail. Justice. Kalahngan Principal Dennis Lindsay. Maing ko, kupwure pwe I kak, pwe I kak, me wiliandi pwehn tuhke takai me kousapw oh wia sakaradahn koasoi. Pwehki ansou, I tungoal wahu, I kupwure pwe I kak patohwanda wahu kan me Principal patohwandahr, pwe I kak soanamwahu oh sohte me soanamwahu. Maing ko, kupwure, I kak, mwohn mehkoaros I tungoal sakaradahn kaping oh wahu lap pahn Principal Koht, oh I tungoal pwukoa nan doadoahk en rahnwet, iei sakaradahn koasoi. Ni wahu, koasoi mwo, me wasa sawel, sanedi koaros, lapalap koaros nan palien government, program kan, oh wauneki kitail koaros me wahu kan kowe, oh kumwail ketin kak nan kousapw wet, kousapw tikitik wet, oh kumwail ketin saledek, oh kan koaros, oh wasa kan me pahn wahu, ahi tungoal sakaradahn misik. Maing karen kupwurala, oh maing karen senator, wen Congress. Ahi tungoal sakaradahn. Kalahngan en komwi, Soukohp Mokut, wehwehki mahsen sakaradahn kosonned. Pwurehng poakpoakohng kitail seri kan, ni ansou en mahsen, patoh, I pwongih ie pahn wiawi powe, ahpw kitail pahn kin mehlel. Kitail pahn kapwaiada sapwellimatail program, program kosonned sapwellimatail program iei sakaradahn kapehse. Mahsen sakaradahn pwe pahn sang pali ieu me pwukoahki palien kasukuhl wet, me kamwarehki ILR, ni patohwan Indigenous Learning Recovery, oh I pahn patohwan weliandi mwoahl koasoandi. Amen. En kak patohda ni pahn kak patohda. Coordinator ILR, pwehki sakaradahn kapehse kaweid oh pwihn ansou me pekpek rehn Congressman, Acting Speaker, Lieutenant Governor, oh pali kan koaros me wia pwaroren kapai ong sapwellimatail wehin Pohnpei, ahpw ong dihp pwulopwul wet. Nan sapwellimatail program, kitail pahn ketin sapahl oh e sansal me special remark ieu, de mahsen tohrohr ehu, me pahn wiawi ansou wet. Oh I pahn patohwan wiliandi kesempwal en rahnwet, kesempwal luke sapwellimatail me pahn pahki pwukoa wet, iei Acting Speaker, the Honorable Mike. Kalahngan. Ele, sakaradahn kaweid, I pahn anahne patohwan nawa kei pwehn kak Kauno, pahn pil kaperen Kauno, I de tuneiang oh kihsang. Soutik en aio me sehse me rei me I pahn patohwan mehkot rahnwet. I tungoalenki kaping I pahn song. A mwohn ei pahn doula, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren wasa I ketin pwiliki wahu soulapalap, loh luan, nahnek, pwuralahng I patohwan wauneki Lieutenant Governor en wehin Pohnpei, sapwellimatail weliepen nan FSM Congress, iei Floor Leader Lawrence. Ei tungoal wahu ong Madam Chair en Education, Madam Chairwoman en Kiti Delegation, riei Senator Simina, riei Senator Ladore. Wauneki weliepen sukuhl, Director Melel Lime, aia, sowan, komw kupwurma, sowan en nohno mwekid, riong soumas akan, komw rirlahr en lih akan. Weliepen pwurehng me iang pato, PTA President, Principal, riemen, tohndoadoahk kan, peneinei, mehlel ong seri kan. Ni ansou me kaunen program wet peidek, ia pahn eden program wet me mwekimwekid Pohnpei? Mehn kapwuredo kataman ire kan me uhdahn wia tiahk en mour, ahpw salongala en pwurehng wia mehn kaiahn ong seri kan, ong pahpa nohno. E pahn anahne silepen pwulei kis me pahn kainengiong aramas en men rong oh men wia. Maing kaunen program, a ma komw kamwarehki ihs ngehi, ihs ngehi, dahme I samsang, ihs ngehi? Ma komw study ma konehng ire wet, e sohte slogan, ihs ngehi? Ngehi mehn Wene, ngehi mehn Nohno Mwekid, ngehi mehn Kiti, ngehi mehn Pohnpei, ngehi mehn Idipita, Ilipita, de ia, ihs ngehi? I peisang ia? I peisang rehn pahpa nohno, I peisang ei keinek, I peisang ei kousoan. Tiahk iei mour. E sohte, de tiahk mour. E pahn uhdahn mi nan paliwaren aramas emen. Ni ah ipwidi, tepikihda lokaia. Ni ah seri men ah tepin lokaia, pahn tepin lokaia, pahpa men tepin kohwei sang nan ewe. Mwurin nohno. E sohte manda father de mother. Serihn Pohnpei, serihn Wene, padahk lokaia tep, pahpa, nohno. Ihs ngehi? Rahnwet, kitail songosong en kataman soangen mwekid kan me konehng kitail en kolokol. Me wia soaratail. Me wia linganatail. Ahpw wia atail mour. E sohte wia mehn kasansal. Pwe ma tiahk pahn wia mehn kasansal, me duwehte iakumehda weirin tang iakiu ape, aramas pahn wia lowolowki manokehla mwomwe. E pahn mi nan uduk, mi nan nta, mi nan momour, ihs ngehi? Ngehi me kahrehda, ngehi mehn Olepet, I dipwin emen, I pwipwin dipwin pahpa, wahn mwahngin dipwin luhk, elen mwahngin sounpawad. Ahi keinek mehn Ninto, Ioka, ihs ngehi? Pil duwehte seri kan. Ma sohte kak patohla ke wasa kumwail nda ngehi mehn Saka, soh, kumwail mehn Wuna. Ma sohte kak nda ahi pahpa ihs, Likamw, iou udahn ahi pahpa, iou ahi mehn. Kahrehda tiahk mour, kaidehn mwo. Coordinator, ni ansou me I sounpar 10 de 11, sukuhl wet kodoudihdo sang Wuna, pahn tehla. Wasa me I sokono mwoalen kopwung mie. Sang ni kalahngan en ohlama, e wia pahpa kahlap en soangen imwin mwoakot. Me nahnken kapersang me ketikihda. Ni ansou me sukuhl e dipwidi, pahieu en wehwehki, ih wasa kasukuhl me education kihdo program o, pwehn kasukuhlki tiahk. Pahieu en wehwehki. Sounpar 50 doakoa, iet program o pwurodo. I kasik doulahn program pwukat. Pwe sohte kadepen ma seri ka pahn loalokongla nan academics, a re sewesewehla nan arail tiahk. Rahn kaunop, seri ka patohla UP. Sohla informal education. Legislature, governor, anahne tepda kupwukupwure dahme pahn konehng. Only weekdays, mweideng seri ka en learn dahme uhdahn arail on weekend. Katohng ara pahpa nohno. Kahrehda ahi tungoal kaping, ahi patohdohn kaweid rahnwet, kisin lepin kahs, ihs ngehi? Komw sapahlla, tohko ma konehng, ahn doadoahk. Pwe ngehi mehn Wene, I sohte kak nda ngehi mehn Salada, ngehi mehn Madolenihmw, wiepen tiahk ka wet pesa. Ihs ngehi, I pahn ese ia wasa I kohsang, oh ia mwomwen ahi momour, ia mwomwen ahi keinek. Pwurehng kapwurehiong seri kan, kumwail pahn ansou koaros, be proud of you. Sohte lipilipil wasa kumwail mihmi ie. Ihs kumwail, ia wasa kumwail kohsang, ih me kumwail pahn keieu ni pwarohngki, pwe lingan sang soahng koaros. Kumwail sohte kak kamwomwehda ihs kumwail. Ia wasa kumwail kohsang, ihs amwail peneinei, ihs kumwail, ihs ngehi. A iei lingan en mehn Pohnpei. Wasa ahi sohwel I pahn patohwan met, pwe oaralap apwalih kawehwe tiahk, eri eri tungoal sakarada. Kalahngan en komwi, Lepin Madok, Acting Speaker, mahsen loal, mahsen sansal, mahsen mour, oh mahsen mehlel. Iei komwi emen me wia candidate nan November 20. Kalahngan. Kitail pahn ketieng nan sapwellimatail program. Oh I pahn patohwan weliandi ketieng nan mwohn rahnwet. Oh kasamwo lukehiong kumwail seri nihsi kan en kak kaunopada program me kumwail kaunopada nan sapwellimatail program rahnwet. Nan wehwe, ne? Amen. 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 En kak sansal dahme seri pwukat pahn sohte men kapahsaiong lapalap akan oh iangahki sohte rahnwet, re pahn soangen kamwomwehda akanakei tuhke kan me kauwada tohnpeseng mehn Pohnpei, me mehn Pohnpei kamwomwehki kaupahlo. Akan urlap kan, akan keidu kan, akan koahdake kan, akan wenihmw kan, lelohng dipwisoun doadoahk, pweitehl kan me pwoato nan tehnpas wet. Nothing. Amen. Yes, my God. Ni ansou me seri kan patohwan wie kaskasaiahte tungoal kasaisai, ahi pahn patohwan pekihda kitail pahpa nohno en kak kolokol ma seri teikan, pwe kitail live. Mwekid me kitail kasapahl rahnwet, sampah unsek iang patohwan pwehki mehn kapehse me iang patohwan sapwellimatail program rahnwet. A kitail dehr patohseli kaping oh pahn kahrehiong dipidip sapwellimatail atail tungoal kasansal nan sawet. Ma pahn seri kan, maing kan, maing riau mi pahn, ma kolahng irail en kak patoh sansal. Nan pein ehu maik palio, ehu maik palio. Kweisonu! Sohte! Kweisakos! Kweinat! Kweikiti! Pwokpwokaroro, sansaroro, sansaroro, pwokpwokaroro. Pwopwsang pahn luhk, pahn pahn sang. Souleng me wia nan edeno, I kapwarame. Kumwa ketikihdo tohnleng, pwe en pwokihda kowa. Tehrehr kohdi, tehrehr kohda, Sarome kohdi, Sarome kohda, Sarome piripir. Mang nan ulap, souria, we. seri ko, dahme seri ko songosong en kasalehiong kitail. Mwekid ieu me pahn katakataman seiloak pohn Isohkerehkan ong Pohnpei sarawi wet, ong wahnpoaron me towe, tohtohki aramas 333. Oh tehnpas wet, tuhke kan koaros me wiahda tehnpas wet, e pil tohtohki uwen irail tohn sounpwong. Aramas 333. Ihte se patohwan ekihsang irail naniong kupwuredehr arail tungoal mwekid sakanakan ni wasa. Kalahngan. Mwail kadodi. Ni ansou me tehnpas wet mie, oh Pohnpei sarawi wet lingadahr, pwehki mwehi saledek, mwehi nsen me kitail sapwellimankier. A mie koakoahlik me wiawihong irail sohpeidi ko me kin kasapwilda, oh I pahn patohwan pohnese sounpadahk en tiahk en sahpw en kak pousehla oh kalele ire pisetin kan ong dahme pahn wiawi ansou kiset ni arail pahn kasale. Iang, ma I pahn iang patohwan mehkot, ahneki wahu patohwan irail kan me tiahk mwahu oh sakaradahn wahu, kapwaiada mwohn. Kitail en kotkotkihwei time en mwahu. I men patohwan, uwen ei patohwan ale dikson wet, e sohte wia sapwellimen Pohnpei dikson wet. Uhdahn e wia sapwellimen Sehla. Ahpw rahnwet, oh kasamwo wiahla sapwellimen Pohnpei tohtohla. Ren pil mahsanih, ren kak wia sawas ong Kosmala. Ansou me e wehwehki koakoahlik. Ansou me e wiawihda, irail likihda mwadang me adaneki epwala. Epwala wehwehki koakoahlikla me wiawihong kasamwohda. Eri, dipwisou wet patohla oh irail wiahkihla pilerehr. Pilerehr pil koakoahlik en luh ong Pohnpei. Ni atail pwuksang nan Peikes, oh pwuksang nan Salomita. Rahnwet komwi ong pahn tang. Pwain seri kan me pahn patohwan kasale koakoahlik de pilerehr, patohda mwo. Mie me iang pwukoahki pilerehr pwe? Riting. Oh, apehlo koto. Keriau, e de kak kihsang kaping aret palau. Irail en dehr kihsang de kapatahiong ira tohrohr oh manaman en lepin mahsenda, me irail en kupwurehng kolokol wahu ansou koaros. Kesiluh, pwe re koasoisoier sang saledek, pwe aramas pwukat me kesempwal re saledek sang. Re koukousoanier loklokaia, solahr masak mehkot de poarki mehkot, pwehki re kin kapai kampoadahr mwohrail oh soanehr oh pwarek pohn aramas koaros. Kapahieu, medewe kalelo wiewia soaramwahu. Me medemedewe oh ndinda soahng kan me limwahn, oh me wia kilkilel sansal de doadoahk sansal. Kelimau, rorohki ire pahn pwalapen sahpw. Kelehkeki mahs, likin, sapwung, uhki, sinsile, kolokol, apwahpwalih, kanaiohk, de rorohki ire pahn pwalapen sahpw. Kawenou, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kitail en ndinda ansou koaros, lokaia kan me kasalehda mwekid kan me manaman me kahrehda pohniki. Oh pwehki pei wet manaman ah wiawihda, ih me kahrehda lepin mahsen lepet me katakatamankin kitail ansou koaros. Keisuh, kihkihong mehlel en pwong en eni keika. Soahng kan koaros me irail kin wiahda, irail pahn kasalehda ni kilel me irail kamehlele me mie manaman lapalap, oh wahu pahn enilap mie ahpw sohte sansal. Oh kaweid kan me wiawiong irail ni arail seiloak. Ih me mahsen lepet me kasalehda, de lokaia pwoatet me kawehwehda pwungih oh mehlel ih. Kawalu, ahneki pwongier sarohmeidak sang met kohla. Ni atail ahneki pwung oh manaman, kitail nsenamwahula sang soahng kahpwal kan me seiloak wet diarada kohdo pohn madau lapalap wet me koaros sandier. Mwenepwek oh popohl mie rehtail koaros. Koakoahlik wet wiawiong sounpar me pahn kasapwilda nanmwarki, ma e pahn kapwaiada koakoahlik koaros nan irair wet. Oh re pahn mih nan irair nsenamwahu oh mwein kapohl erein arail ieias. Kalahngan ong kumwail. Iei sapwellimatail poahsoan en kosonned keieu me pwukepwukiong kitail me Pohnpei. Kitail pahn sapahl nan program ong ngihs pwoat me irail seri kan pil pahn patohwan kasale, oh I pil pahn patohwan pohnese sounpadahk en tiahk en sahpw en kak kaulapa mour en ngihs pwoat mwohn seri pwukat ah pahn patohwan nan program. Mwohn met, kumwail seri kan me pahn paipai, kumwail koukounop. Sounpadahk kan, sewese seri kan kaunopada arail kaini. Ansou koaros me kitail pahn kin padok mehkot, saia mehkot, a kamehlel pahn padapadok de sai me kin wiawi, ihs me kin kamehlelehda. Eri, se pahn patohwan ohl tikin mwohn pwetepwet. I pahn pamahk ma mie tikin mwohn pwetepwet patohwan tohn kaset, ahpw ma I pwurmahk I pahn patohwan. Ohl mwohn, ma I pwurmahk ira pahn iada. Ira pwurmahk pahn sohte diar, a doadoahk ieu, ia, eden, saman pwilien. Mie, Me pahn patohla sawilap. Oh I pahn pwurehng patohwan kumwail wasa me I patohla ia. Ia pahn patohwan me. Eri, ohl, ni ah sawilap, e sawilap oh I pwurodo. E patohwan nan, so I men pwurodo mwohte nan ia aramas. Eri e pwurodo mwohte nan ia aramas. A I patohwan wasa patohla ia. A patohla men, ansou ieu. Peleilei ko, kei was peleilei, peleilei. Nan ansou ieu, pahn pwurehng mehla. Nan men momour. Ahpw soh, udahn e koasoandi ia pahn patohdo pwurehng kapwaiada. Eri ni ah pwurehng kapwaiada, patohdo. Iei kahrepen sokola pahn patohdo. Patohdo pwuhk irail. Kesempwalki ihs wasa, sapwellimen Kiti, wiawi nohno. Kalahngan. Kalahngan ong komwi, ong pahn tam. Oh pwurehng kumwail seri kan me pahn peipei, kohkohno kumwail men peipei kan mwurin met. Kumwail kan me pahn iang ihs patohda de mwoamwahl. Wasa, e ketin kupwure ohl kan iang mah pwukoa. Samat keieu, I men mehlahte mahsanihong wasa manaman pwe I en pwurodo mwohte nan aramas. Ahi ngorongorong pahsan me ngorongorosang ni rerrer. Inek sapahl kolonamwen neir, kolonamwen mahsanihong, kolonamwen dipan. Ahi mwohdionge sohr pwurasang ni pwuken seruhk, pwuken pwong, sapwen sounpwong, serepe tohrohr, ahi rongedi seremwei lao. Samat keriau, kohdo ni sarapahsen, ukeiohdahla rehn nahli pwusen pwe I en pasala reh. I ahpw pakahdala nan kahnimw iso, I ahpw sokosoko pweiong, sokosoko rerrer, ahpw ia komwi ni sipwake, komwi en tohn wiadohng ie ahi oarom sapahl pahieu soang. I en paiongki nan namwen oil. Wasahn lipei pwoat, lipei pwetepwet, odion poahng. Sounparaasas me kihda sang ie mwalih manaman nan namwen sohr. Pwe ira me poarokadahr sedin nan mour, sedin nan mwehi. Pwe I en iridi, pwe I en pwarada, pwe ngehi eniwes nan sahpw unsek pwe I en manaman lao. Samat kesiluh, I men pasalahte sokolahn pahset rehn ong sokola oh sahwahn pahset. Ira kan iang kolonang wohn pahset pwe saman tehte kin mihmi mwasamwasahn eni peido pwehn kadalehiodihla ahpw pwarada sang ni pwoson marain rehn Nanmwarki. Ahi likiliki ieu likin mahsanihong ahdohng misimisin rohng kiola. Ahi ansou kiola pen dohng sapeiada sakau en pwilong, kerkidahla pohn lipilipil, kin kaukaudok lao. Samat kapahieu, I sausapwalki nan namwen nan siloh, namwen wehi, wasahn eniwes, apali toantoal, apali ngongorongor, ahi soh nan siloh, ntingdi mwarahkin lao. Samat kalimau, kohdo Malaysia, kitail lahngohr nan mwomwohng. Mahsohng mihmi nan liperou, rehn liperou tik, ih liperou lao. Ira en kihong ie ahi dahlen kourahk, ahi kisinieng leng lao. Samat kaunop, I en masasak en dohng ie ahi pwunien pahset, pwunien koasokoasoia pwehn tohn waledi nan mengei, pwehn tikitik ie, pwehn koasokoasoia ie, pwehn sansal wehwehki ahi kin koasokoasoia ahi pwunien pahset. Samat keisuh, I en mangingi loalien masasak ira dohr wiadohng ie ahi oarom sapahl pahieu soangen. Ohl mahsanihong en tohn irepehkiniehda tohn mehn mwahn, en iripkinie rahn tung weika pwe I en pihrla mour, a I en pihrla maing, a I en pipihrla uh. Sapet kawalu. Re kak dokola sapwung ketipin pohnpik marain pweidia pwe ihte mahlada wekidekdiong. Idoar nokonok en wiahda alen pilen lop, kipkiniehdi dipan nohno, paisis, paisas, pwe I en pipihr, a I en koasokoasoak, I ahpw koasoakdahla rehn ahi ani lapalap. Ahi ani pwungenset, ih kapinset, ira me pwungurada, naweirot, wasan naweirot, pwohda sarehr laud. Sapet kaduwau. I sohte kohinisek pwulopwul pahsen tengete ni pilen ani ape wereirot. Iet lel nisen marain, nisen pwowo, nisen poatopoat. Re wiahngehi duhpen pahset en duhiong pwahr, ahi ani kurkurset, ih karakset, ira soangsoang ie, ira mih ong kapw laud. Sapet keisek. I ahpw kohdihla ni ahda mwahu, ahda pwuldo kapinda wanohd pwuropwurensou. I ahpw kahrehiong nan namwon peniau, nan soukenaiau, nan kalawanaiau, pwe sapwung kodon laud. Sapet keisek ehu. I ahpw dohla pahla kisikisien nan omwen takai ior, arka koadoak sakau en peila, nsonan sahpw en peipeida. Ia, ke kohsang ia? I topsang pahset rehn nan uhla, I kohsang pwurehng nan kohla langihna, seri nan kaun mih nan mwoalmwoal. Ahi ahpw oalohdi, ahi ahpw olohda, lien kohlai, ira soangsoang ie, ira mih noumwen irik laud. Sapet keisek riau. I ahpw pwoudla nan namwen sapwen sahngoh tuhwong tohn wei. Rehn ahi ani, ani lapalap, rehn ahi ani, ani tikitik. Re sangsangihdier, ira kihong ie arail mwahl menseng en katan lepwo. I kang katan lepwo, I ahkihdo kirikir tipwatik, ara konot, wielohng ien kepin konot. Nan epwungier I loalokawei laud. Sapet keisek siluh. Doaropwe mehla pwungaluk, kitail pwukada pwehki palieset, orongset, sapahl, wapwuko, ilo. Sapet keisek pahieu. Ni ani patohko ah kin kasakasang kin pirpiroko, peipeirokihdo, e ikikirodo marendien sawietik, ahi dohn sawiala. Iet e songdier, iangedier laud. Sapet keisek limau. I ahpw pwulongala marain kesempwal rehn ani, ah kisikisire, ah kisikisir lien pohtaka. Pwehn dohng kario, pwehn itihtiong, pwehn sen ehuten laud. Sapet keisek weneu. I ahpw pwodotiada pohn ehu pwoaritik ih lipahirowe. Kin wasawasarek sikisikairoi, tihwokila arail kahmehla, mahn saren wehi laud. Nan mwail patohdo mwail rahn mwahu, sapwellimatail, kitail tungoal soupenkihda. Kalahngan kumwail seri ko. En kakete sansal me iei ihte sansal me riau met, oh dahme kan me wia sansal rahnwet. E weksang dahme wia koahiek kasansal. Koahiek kan me seri pwukat tungoal en Meri Tapi, a irail sounpadahk kan kapatahiong mehkot pwe en kak ekis kadeilahsang irail tungoal koahiek en Tapi. Na kumwail seri kan me pahn pahda kiam oh pahda pwaht, kumwail patohda depohl. Kiam oh pwaht. Kitail sohte pahn karonge kiam oh peisin rahnwet. Na, kumwail patohda pwe. patohwei Sandemen Sandikata. Mwail sohpeidahla, sohpeidihlo. Na, mwohn kitok. Ni ansou me pwihn peipei pahn wie peipei, a pwihn kahlek kokohnop. Sounpadahk en kahlek, ni ansou me seri pahn wie peipei, a komw kokohnop pwihn kahlek lih. Pwekpwekiong pahpa kan me sohte pwukoa ansou wet, kitail sewese mahs sounpadahk lih ko, oh patohwandi ko mahs, pwehki sewese ko, kohkohlahte ko pwehn kin pak pisekda de lapalio. Tekeiso. Nanawai Tekeiso. Menlau, apwalihada nan mwahnakapw song kan, kumwail kaidehn ma sapeng koapowe. Pokpokong nohno kan iang nah sohsohdihdo sokohn sawas ko. Pwehn medemedewe oh nek, ahpw kitail doula nan program. Mie sohte pwihn kahng, pwihn kahng, kokohn. This way, this way, this way. Kumwail patohdi, kumwail serihkan patohdi, oh kitail pahn kasamwo luke irail akan me pahn kasale kahlek en Pohnpei oh kasansal keriau. Kumwail sohpeidahte, kumwail sohpeidahte. Rahn kei practice da, met pahn. Test, test. Sorry. Sorry. Lepet koaros, pwopwok pere. Met Pwongkis Kai. Kalahngan, keieu me sansal, en kak sansal me iei koahiek me seri pwukat pil patohwan alehdi sang mwurin kasansal keieu. Met, a re pil pahn pwurehng ehuong kitail kahlepe kan me re patohwan kasale nan kasansal keieu. Ahi koaros. Kalahngan Nahnkuru, oh mwetuwel pwihn en kahlek, oh iei met me kaimwisekala sapwellimatail kasansal en rahnwet. Oh I pahn patohwan koarosa senior pastor en mwomwohdiso Loaloaw, en kak kasarawihala audepen doadoahk me patohwan mwohl ansou. En ansou, kamalailai seri kan. Eri I pahn patohwan wiliandi en sakara en lep, sai kan. I pahn patohwan sansal ei luke koaros. Samat Koht, sohpeidi kalahngan me ketiket nan mwalehr wasa ileile oh ketin mwemwehngih mehkoaros. Sapwellimahr koasoandi en rahnwet, se patohwan ehupene pahn kupwuromwi oh kapingki pwehki duwen koahiek kan me pein ihr ketin ketikihong program wet, pwehn kak kasalehda sapwellimahr manaman oh sapwellimahr roson. Maing Samat Koht, mehkoaros me sansalehr sangehr nimenseng oh pil lelehr ansou kiset, pein ihr me ketin kapikada mepwukat koaros pwehn kak wia kanengamah pahn. A ih me se patohwan ehupene ansou kiset kaping oh pil kapikapingki duwen kupwuromwi me sansalehr. Kitail pil kisang sapwellimahr kapikipik nin duwen ar ketin kapikada pwe kiht aramas en rosorosonki de ieiaski oh kapikapingahkin komwi. Se sohte pahn tokedihsang kaping pwehki wanlauden sapwellimomwi limpoak, sapwellimomwi kalahngan. Mepwukat koaros me sansalehr pahn kupwuromwi, pein ihr en ketin kasarawihala oh ketikihla nan kupwuromwi, pwe kapaipen mepwukat de roson en mepwukat, pein ihr me ketin sapwellimanki. I sen pil pahn patohlahsang met, a sen kak kapapahkin ihr kisehn sapwellimahr roson oh ieias sang met patohla. Ni mwaromwi at Kauno, at Soundor, Sises Krais. Amen. Konokonopene mahsen tohrohr ehu me pahn sang rehn Luolin Pwuhk me wia sapwellimen wehin Pohnpei, acting, ada, Lieutenant Governor nan ansou wet. Teiu. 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 Ei tungoal sakaradahn wahu pahn Vice President, weliepetai, leader, sapwellimatail weliepe nan Congress, member, Vice Speaker, Senator, kaping ong peinakapw iang koasoia rahnwet. Oh nan ah sakaradahn, mie tungoal pwihn me sansal. Me sansal me seri, me kin apwahpwalih paliwar. Kalahngan en komwi, Lieutenant Governor. Kitail ketier pohn imwin sapwellimatail program. Oh kumwail kommoal mahs kusuk. I men patohwan pekihda kumwail peneinei kan, kumwail en kak kanengamah oh kumwail pwurehng mahs apahl patohwan nan, pwurehng patohwan nan mwoahl. Sapwellimatail atail program saikinte unsek. Ni ansou me mahsen en kaweid kan kin wiawi, a kitail kin keieu oh sohte men iang paiaudaudki. A met me pahn wehwehki kitail pahn pwuralahsang met sero ni kaweid kan me pahn kin ketido patohda. I pahn patohwan pohnese sapwellimatail PTA President en sukuhl wet en kak sapwellimankihda ansou wet oh kaunsak sapwellimatail program koasoandi rahnwet. PTA President, komw sapwellimankihda. Test, test. Eri wasa, I ketin kupwure pwe I en kak patohwan sakarada kan me mie. A mwowe patohwan tiongki oh wia sapwellimatail sakaradahn wahu kaping pahn kupwuren Samatail Koht pwehki reken sapwellime kapai, kilelen sapwellime limpoak me kin poatopoat rehn kitail sapwellime aramas akan. Wauneki wasa, sowen lapalap, sowen inenen mwekid, luhken pwutereilong, luhwen en mweidak, Vice Speaker, Keriaun Kepina en wehin Pohnpei, weliepe kan koaros sang nan mwomwohd en Legislature me patohng kitail nan sapwellimatail program en rahnwet. Wauneki weliepen pwurehng de irail kan me patohdo sang pwurehng de program ehu me sewese sapwellimatail program en Ayelor nan Wenesukuhl. Wauneki principal, tohndoadoahk kan koaros, pahpa nohno kan koaros, wauneki, wahu tohrohr, en pil doke sapwellimatail sounkasukuhl en pelien tiahk kan, me wahn arail tungoal doadoahk pil sansal pahn kupwuratail rahnwet. Wauneki sapwellimatail me pwulopwul kan koaros, serihn sukuhl kan koaros, kitail koaros me wiahki ehu nan kelen sukuhl wet pahn kupwuren wasa rahnwet. Dahme I men patohwan sakarki pahn kupwuren wasa, keieu weliandi wene sukuhl unsek, tohndoadoahk, miniminin peneinei, wia tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren wasa, riomw loanglong keidi kan koaros nan pelien tiahk, me pil iang tapwi sapwellimatail doadoahk en rahnwet. Kaping pil doke keriaun kepina en wehin Pohnpei, Acting Speaker en wehin Pohnpei, Director en Education, government en wehin Pohnpei unsek, pwehki duwen kupwuramwail utuht me oalohda pweida kan, soanamwahu kan, a mie nan sapwellimatail program. I pil men patohwan weliandi serihn sukuhl kan koaros, peneinei sukuhl wet unsek, oh patohwan wia sakaradahn kaping weliandi wasa, soumas akan koaros en Lopwudu Keieu, oh kaping dokehki kempahn kamarain oh mehlel pwurehng program me sewese tohtohn doadoahk kan me oalohda pweidahn doadoahk a kak mie rehn sapwellimatail seri kan nin duwen koahiek kan a kasansal rahnwet. Oh I men peki kitail en kak ketin ehupene oh ketikihong program wet ehu lapalahn lopwolopw en kaping. Kalahngan en pwurehng program. Pil weliandi principal sukuhl wet oh kaping dokehki peneinei pwehki utuht me kin mie oh kin kak kapwaiada oh sewesehda anahn kan de program kan me kin mie nan sukuhl me anahne utupen kousoan oh peneinei. Kaping pil doke seri kan pwehki ineng me re tungoalenki nan program wet, kihong arail ansou, nantihong rong, nantihong rong koledi, nantihong pwe ren kak wehwehkihla. I pil kapingkihong tohn sukuhl kan koarusie. Ansou kiset dahme I men kapatahiong at tungoal sakaradahn kaping kan, I men patohng sakarada kan me tiongehr mwohi oh kadehde duwen kiht wene sukuhl, at patohwan irong kesempwal en soangen doadoahk wet en kak mie, ma kaidehn nan sukuhl, a nan mwomwohdiso, ma kaidehn nan mwomwohdiso, a nan pelien tiahk, ma kaidehn nan pelien tiahk, a en kehlail nan peneinei. Ahpw en kak mie pwehn sewese sapwellimatail seri kan ren kak patohwan, ren kak ong, apwahpwalih wiewia pwukoa kan de koahiek kan me pid sapwellimatail, pein sapwellimatail wiepen doadoahk nan sapwellimatail ieias me iei sapwellimatail tiahk en wahu. Mie wasahn doadoahk kei me I patohlahng, oh pil mie tohn kousoan de tohn wehi de tohn Pohnpei me I kin patohiong, me I pil kin patohwan pwuriamweiki. Kahrepe, I patohwan pahn me pwehki luwet en kasukuhl de kaweid en pelien tiahk me mie rehn sapwellimatail seri kan de dih kan me kokoirda, e oalohda soahng ieu me kitail saikinte mahsanih, mwahngih me wia kahpwal, ahpw e wiewiahla kahpwal laud. Keieu, irail kan me sohte iang peiong, me sohte men iang wehwehki, me sohte men iang patohwan. Ansou me re kin patohng irail kan me patohdo sang liki, ma pil doadoahk en mwomwohdiso, de pil doadoahk en government, office, program, a re kin kihong pwihn oko wehwe sohte itar me pid sapwellimatail tiahk. Kainahki sapwellimatail tiahk soangen sohte itar kan koaros me kin pwarada. Ni karasepe me I patohwanda, ni ansou me kosonned en family violence tepin kamanamanla nan mwomwohd en legislature, sawehwe me pid dahkot tiahk, ihs ngehi, laud. Kahrehda aramas tohto kainahki me sapwellimatail tiahk abuse, de wiakowe, de lamaih. A nin duwen ahi keirda oh kin patohwan sang soumas akan wasa ape nan Lopwudu Keieu, me sapwellimatail tiahk kaidehn abuse, Kaidehn lemei, kaidehn wia kowe. Wahu. I pil patopatoh seli nan program tohto, oh ngehi pil patohwanda me nan ansou wet campaign en gender equality, de pwung pahrek en ohl oh lih, a pil kehlail, a re kin patohwan me dene ehu barrier, de ehu kahpwal, tiahk. Pwe tiahk koasoanehdier me lih pahn mi pahnangin ohl, me ohl pahn powe lih. A dahme I kin patohwan me soh, sapwellimatail tiahk, mehn wai kin patohwan harmonize. Pwehki nan peneinei ieu, Sahmo patohwanehr ansou da me pahn patoh oh mwekid. Ihno pil mie ah tungoal sawas, ahpw patohwanehr ansou da me pahn doadoahk. Sapwellimatail seri kan pil patohwanehr ansou da me re kak patoh. Eri, ong ngehi I patohwan me harmonize, e me ngilamwahu pahrek. A dahme I pil kin patohwan nan ekei kaweid kan me kin mie, I patohwan me duwehte koul me kin suwed. Wiahkintao koaros werwer wasa tohkis pweren pahrek. Kaidehkin en sapwellimatail tiahk, e katohrepeseng pwung oh kihong lih kahpwal. Sapwellimatail tiahk nehkpeseng koasoanehdi ansou ong pwukoahn pahpa, pwukoahn nohno, oh sapwellimatail seri kan. Eri I patohwanda ire pwukat pwe I en kak kadehdehki kesempwal en sapwellimatail seri kan en koairkihda ongtik mwahu oh wehwe itar me pid sapwellimatail tiahk. Pwe ni ansou me re pahn patohiong aramas en liki, ni ansou me re pahn ehuong pali kan me pahn patohdo, ma ni pelien lamalam de pelien doadoahk, a ren kak kadehde mwahu wiepen sapwellimatail tiahk. Pwe sawehwe en dehr mie rehn mehn liki kan oh irail uhwong wiepen sapwellimatail doadoahk. Oh I pahn pwurehng kapwurehiong peki pali kan koaros me sapwellimanki tungoal en kak manaman en utungada soangen doadoahk wet pwehn kak pweida, se peki ni ngidingid en kak wia sapwellimamwail priority, en kak wia sapwellimamwail nempe ehu de riau ong nan kairoir en kairdahn sapwellimatail seri kan, program en seri kan nan sapwellimatail wehi, wehin Kiti, wehin Pohnpei, pil kak lelohng nan wehin FSM. Rahnwet, kasansal wet, e wia pohn imwin sapwellimatail program en ILR me wene sukuhl tapiadahr ansou kis patohdo lel rahnwet. Ineng oh madamadau me wene sukuhl tungoalenki en kak mwekimwekidwei mwowe oh pousehwei doadoahk wet. Ma sidohsa pwoat met, tohto me pahn nekila, kahs me pahn nek, e pahn empty. Ahpw ma se kak katapwurehda ia kan, se pahn katapwure. Mendahte ma wawai, ahpw en mwekimwekid. A ma pali kan me sapwellimanki manaman kak pil kak pohnese, pwehn kak iang toukihong tohto me pahn pwusowei kehlail oh mwadang, a se pil pahn patohwan kasikasik oh kapingki pwe inengin doadoahk wet en kak pouseisla oh pweida. Kapwurehiong at tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren wasai, lapalap akan koaros, oh pil at tungoal sakar misik, wasa kan me sapairair nan at tungoal pwukoahn papah sapwellimamwail ketidi, ketido kan, patohdo kan, a kumwail ketin kupwure. Pwe kaidehkin en lohmwohng, ahpw kisehn at koadokoadoahk en kak keirda oh koahiekla nan soangen palien pwukoahn papah pwukat. Ahi at tungoal sakarada met, kalahngan ong kupwur koaros, eri ahi tungoal sakarada. Kalahngan ong komwi, PTA President. Eri iei sakarada pwoato me kaimwisekala sapwellimatail program rahnwet, a kumwail ketin kupwure en kak patohwan kasapwil sakamwail, kanatamwail kan mwohn atail pahn ketido patohda. I pahn pwurehng peki kumwail mwahnakapw kan, kumwail pwurehng ma patohlong kitail en kak angiwei ma sang ka. Kumwail patohlongodo Simon oh Nahniap koaros patpene. Na mwahu. Men mwahu patohwan dahme pwuko. Nahnepwkiti. Keieu, ia mahs songosong loko pwutoto. Mie kupwur. Okay, Nahnepwkiti pahn patohlahng Amin, coordinator en ILR program. Ihs ngehi? Souwelapalapkiti. Maing. Wasaikiti, ada. Souwelapalapkiti pahn patohlahng Congressman Lawrence, Floor Leader. Konot luhk ong kitail reileng. Konot luhk ong kitail reileng pahn patohlahng Vice Speaker. Mwamwolap. Ma pil patohwan ehu limwah pwehn apwalahte irail legislature ko pwon. Okay. Luweren Pwudoi. Luweren Pwudoi pahn patohdiong irail seri kan me wiewia sak rahnwet. Soangen mwekid. Soangen me tapin mie pwe pahn marketin pohn takai ah menen kalaude mahs me sarakadahr. Ia mwaren pein? Amin en Dahpwok Powe. Konot luweren Mweidak. Iet mwomwen luh. Pwehki luweren ah patohdiong pwihn ah luweren Mweidak pahn uhd patohlahng sounpadahk en tiahk en sahpwo. Sounkohn diren sahpw. V6AH. Kempahn Kamarain. Weliepen director en Kempahn Kamarain. Chairman en Pail. Weliepen FSM ECE, Retel, UNICEF, Okay, Retel men pahn patohiong PTA President. Nahna wahn mwekid. Omw inala lapalap kiti. Oh. Ma paliwar ma omw inala, tala pwata namboi. Namboi kiti. Principal en sukuhl en Roy. Ma pahn patohla men Samuel, testing coordinator ong Pohnpei Department of Education. Uhpw kan, kumwail. Ma. Leader. Eh? Okay, ia uhpw, na, koaros kohkohla. Kalahngan en wasai, luhwen luhk, Samuel, luhwen ape, senator ko, coordinator, sapwellimatail program, erehr wasaht.